Le avventure di Gigig, robot d'acciaio. Uà Gigì si 'e fierro! Alice, alice! Alice, alice! Famme miezo chilo 'e chisto. 10 kg, lascio! Ah! 10 kg, lascio! Lascia sta, mi faccio una frisella. Ma meglio che te ne vai, oie! Si nasce ma pisce fedente! Caro, voglio le vongole! Ma facciamoci un grande bastoncino findus! Senti, io voglio le vongole e tu mi devi accontentare perché sono incinta! Oh, che palle, che te credi, nonnì? Pare che non ti saccio! Ah. Voglio tu sei una muccosella, siamo fatta che su tutto quanto, a me mi fa! E questa è l'ecografia! Oh! Sta già in sta! Io sono tre mesi che non la tocco! Che fa? Ah, sono di gemello! E adesso fai il tuo dovere. Aspetta, ma cava che appicci sigarette! Tu non hai mai fumato! Ma che te vai mangiando i vongoli, ah? Ah, che ne sapevo? Che ne sapevo io? Che cosa potevo mangiare? Ma una grande salsiccia e friariella. A proposito di salsicce, sai chi ho fatto? Non mi ricordo. So solo che c'erano i lavori a casa. I songo padre non mi può cacciare. Sì, confermo, il padre è Salvatore il piastrellista. Ah, ecco, ma non era Totoro Riccio l'ora. Avvertite subito Gigi che facete succedere la disturbata, t'ha capito o no? Ma che è triste? Totoro Ricciola sei mio, con me inutile che fai a mattonello! Sì, ma alla prossima puntata. E ma che faccio? Aspetti.